from a single injection. Welcome to the Amazon. The city bird who just learned to fly is taking a walk on the wild side. My feathers is popping up in the back of my neck. VO2. Tuairisc. Ní leach 7 fanta bhar bhan hullmhúcháin Feirste son chearta tangan. An Lá Dearg mar táthar thuairtead. Tá na hullmhúcháin faoi láin tó le coiste agraiche an mhúcháin náisiúnta agus súil go dtínas chuile chearn goin tíd mar a tháinig lámór na Gaeilgeam le clia I mí feabhra. Tá coiste aglaithe an mhúcháin le gáil háartar scaltatha agus grúpaí pobail inisiatífa fan Lá Dearg agus I glóra gadaíart. Chomhfuilíart lehan da rúpaí agus críomhairí teanga na tá ag agrú an mhúcháin son chearta teanga. Is factas náisiúnta é seo ar 9 atá again gohfuil teap go helsca humlan ar ach na deanga afagula ó jaas, but the treidion in a lei an ach gilig ó hui. Nach bobal again agus a tamid digital. Beidir na mai sin in a panacea ó hí na giligite, but ar a lead beimid a féil an status siambalach go bháin ceart agad agus an ceart agad an gilige ólam agus an gilige loach ó hui. Agus ar a bhhair sin tamid a chur béim ar lei ar an chóras idihis. Béhas go bhfuil géal scoileachtain tá neart le bunch amach. Béhas go bhfuil arneal leidir again tamid go fáil faoi cos ar go luar Nílach an tían ar bhain scoil amháin ó hui, tamid John aniu, tá séchéad, ba bagnach séchéad daltaíon, ba cóga mé an darna bhain scoilan, an tríú bhain scoilan. A bhhair sin, achaí mBéal, agus tá tilliú achaí díthrain, agus tá na hachaí sin a séanú. Haring le mór na Gaeilge luad a hart fa 1 míle mála clia a mí euro agus tá bosan aglaithe ó éitehan cosal le gaillimh Kildare, balla clia agus tíad honol le hart go bal Feirste. Tá póstar ar fád na haite tá sé ar na man thuisiúlta ar Facebook agus Twitter sa le héad tá sé mar pectar profile ag daoine ar Facebook fiúhain, so sínam goglár pobeach don caiithimú déanaine just a bheith I gála daoine tá sé ag tarlaí pobeach don cait teach an seo nó mar seorí go bhfuil codí bhí thair teach an seo Sean Cuddy, Sean Baga, Higla Chagnanshaw. Thomas, I got a TCD to look and skirt and Tawatak to in fact it's nice and the Thomas Iker, Gold City Horn or in La Heisman School with Successful Kila. Neil K will differ the Ogus Cohack Devil either in Gastad, and Rodis Tawti Nagwell and Gastad, each only on Sia Kierna or in Gaelic, Ox Heisman Successful Kila, Ox Heisman School with later. Agus cad fáite ó chamis na Bráidina an seo, fáci an mórchiúil cultúrlan mac adam ó fír mahúil ar a dáfog de saharn siúgin sin na dara Lá Dearg da Aibreán. Raith sé síos bóthir na bháil an sin go cearnach an chostam a lár na cata. An nígáil ar nuair TG4 a mBéal Feirste. Tá carthanachtaí ar fud na tíre le bancannaí bí a bhhanú le heachta gáir ar an túrimas 600 míle duine nach chuir nach chun bí a cheannacht. I gcurcha mí meitheamh a bhhanna for an chéadcheán agus oscla for ceán eile san áard chahéid faoi dhéireann na bliana. Las beola agus béilí raibh olaithe an náile go carthannacht penny dinners I gcurcha gur maidin. San óir pa nurig dáileag luach biliún euro bíg breise do 5 biliún go ledaine. Bon offer an bank bíg le cabhair cólachtaí mar olbhar go Tesco a thug 60 míle euro don dogra. Mar is ól doing go léir tá bochtanas agus ocras ag scapa ar fud na tíre agus tá cuman néamh insin de Paul lán sásta cóir brú leis an bhanc. Beidh an céad bhanc ag oscailt an seo I gcorcaigh leis dig de gá bhí. Tháinig stúrthóir bí a food bank ón ma cuit cear an smaoinemh an bank bí go bhfuil nó, nuair a bhí bí a spárthaige I dogra carthanachta eile cúpla blianach in. Tá sé gceistagin an céad bank bí a oscailt I mí an bheitheh, ba cólachtaíú targarí bí in an bí a chuirt cuaing go dtí an bank. Agus an son beag na carthanachtaí mar VDP agus Simon ábalta teacht cuaing chun an bí a bhailiú. Níl dát féin spéir ach go bhfuil mór éileh ar an mí a breise sa I gcurcha go bháin an nurig mar hampla, scap an carthannacht cuman néamh insin de Pól, loch idir 8 milliún euro bíg do 5 míle teile go le. Tá achaní déanta ag an mbanc bíg ar chólachtaí agus gnólanna go bhfuil bí a breise cá é thuairt chutha, agus beidh siad in an is sin dhéanamh ó bhí an bheitheh aig. Barry Mescal Nuacht TG4 Corcaigh. Tá Cuisleán in níorthar chun na Gaillimhe a bhfuil ceangal leidir aige le Harmad in na Spáine mBéal titime. Rinne stoidimechaí agus bhhairtí mór a bhíanaid dochar a bhfuil fácaí go bhálaí Cuisleán haig na buile I gcána.
Is deacar a chreidhil, a bhí táhacht a buint leis a chaisleán seo ar an airtíir a gcarna a gandain na gaiileh uair amháin. Cirri chéad tratha bliana hain sa bhíon 58 brisú cin do longa armada na Spáine, siar an seáhain i cin a Wesa. An concepcion na taine a bhí a long, agus díri le cuid waith daoine sná udír ag dúirlinn na Spáineach. Tá gúisteach an seoiad ag an chaisleán seár hiúna le bh diisiadím. Híl siad go roisiad sláin. Is an seo bhí cónaí ar a tír na talún éitiúil teag ó flathirta, nó teag na buile mar atá guair. Dorda se go lasí tinní sa darahadas leis na Spáinní a bhealúcha go chaisleán. An rudar rinne atá ag na buileann sin, thóg sé isteach go gáile iad agus chur na sasnaí chun bás iad. Mariú timpeall 300 acab in áit in aice dug na gaiileh. Tá chaisleán héag na buile ar chionnta chuig chaisleán de chuid na flathirta ón cuichú híisteag a dúisgurt chun amara. Scris dirimethe agus róirtaí bhí anar íochttar bhálín chaisleán. Agus céna bhfuil se aitheanta mar héad chótha creideann ar an Gibbons gur cheart iarachta dhéanú é chuomhnú. An céad rud beidir súla chuineáil ar na áisne atá le deisiú ó híomh muintir na háite, ach gan John Jarma dhéana ar na sean síomhní atá seo a gáil siar ceircéad bhíon. Bhí cheart ar leid gomach is ag daoine an gceantar ghfuil táhacht ag baint leis na rudaí seo, agus le cosint beag tá chuineáil éireacht atá gáil siar ceircéad bhíon. An téag lachan na clíú is leis a chlíú a hiite se. Dúnhaíú teag na buile sa déirú. Sarachní bhnahain Nuacht TG4 a gcarna gandain na gaiileh. Tá sé ná is breanú ar scéalta sport an lei a ruaigh. Gur míle maith imar is le cuasaí rugbaí hosas mise tróna agus tá goid fórne fógraíag ola, mua agus lain ribh seach in na mórhhailtaí cearú canis chun rugbaí na Hórapa. Tá deasce le chuig món agus a gaptín Peter O'Mahony animní ar a bhar an siatsan na thuras air Toulouse na Franke ar fáic chu món am láin máireach an gur tú teanna bhí chorás hósan chésaí an am. Tás ó Tommy O'Donnell ar páircatíh le Casey Lualalag me leisceil an taana ruile go dtíhanna tá genteag Rob Penny ar a bhar an nód. Tá deasceán leis ag chuige ola agus Ruan Pinar animní Hobson in gceansaí an léad ag le fi siatsan na Saracens London tróna máireach. Siad Tommy Bogues Andrew Trimble hosas ar na clíhain hód sa glufa sin. Agus tá learmór a réagent ag Matter Conor ar an chuige lain ag le fi siatsan na Spáile in Toulon na Franke Jedúna, tá sa Brian O'Driscoll tíh le Gordon Darcy a Laura Harry, Fergus McFadden agus Dave Kearney roundí ar na clíhain, Luke Fitzgerald fácií den fáinal ar fad. Jimmy Goppert a hosas in gceansaí de deach an Cínerí an Madigan, agus tagan Cian Healy agus Rhys Ruddock i ráis isteach más go Pacachoib. Cuirsaí capal in is bhí búmór ag capal Willie Mullins agus ag Paul Townend i Ross Mór an Lainne an féile chlúteach Aintree i Lerfúil hasanna. Boston Bob ag teachta na táneach go dearnach an gaiscíanana sa Melling Chase i críochnach an cín ar Rolling Aces agus ar Ballynagore. An gaiscíananta mar sin ag Boston Bob ag price a 5 na hían. A máireachta an óí rifar an Ross an Mór an Grand National ach riú Ross eile an gúsa céan an John Tapham Chase agus más léirú Ross an Lainne ar a méidir bheith roiin máireach bheith go leor marcach a leag an gotála. Ar a leid capáin neací ag chuileach Lainne beagnach sa déireáfach is ag Barry Geraghty ar wing Mafiú a bhí an focail scoir í treuch an cín go ré ar bhín chláid Donna Chaiteice i buchaint ag price an líana hían. Líana híon fiú nar bhreá leis na ála an cás ríiste máireach aige. Agus tuairiscítear inniu go nóisín an tíorchor dam de Formula hían Michael Schumacher ó am go chéile as an góman na bhfuilte. Tá Schumacher fós a gómad an óag locht leis sa bhrank ó bhain drochortú da chlegan nóir a bhí seis na scíáilin sin i mí na nolog. Thug go bhainisteir le fis neáfach go nóisín sé de bheith an scáití cé go bail heasbhach ar a gcónaí detar go de fós andanna jeans an ospidal. Agus le sin sinna michansa go fáilech ar sé tímar. Gur míle maith sin ruaigh. Ní seo hála gohfuil ráha na gúirsaí altacail agus coláistí go le méid an táma lug. Bíon dúchlan mór an daltaí a bheala le tuairt faoi na cuasaí tradiisiúnta tríú level. Ach tá bealaí ag rinsléachtóirí a scoil na matematice san altacail an gáile lena léadú go gáiltaí meánscoile, an gúil níos mú a baint le mata ná mar cheaptar.
Bach duna súla go siad a smaoine bheith rang na mata, go macht na chloig na fuú beag daltaí scoile go siad pléile figurí. Ach, sé an teachtracht a bhí ag léachtarí mata ó scoil na matematica in oscail na hir an gaile inneo. Ná, nach mar a híltar a bítar a gúnaí. Is our mathematica éisian, buona sé le rudar a bhain tapólio. Tá go deis go gáiltaí ó chláiste chríomhaire ar spéisiala gan na mara, éisteacht agus breanú ar an grothú atáir seo inneo. An príomhhaime Tommy de Caint faoi an seo ná na daoine atá ag déanamh an idirblion an sna meánscoil na teachtarí an osscoil, agus fécinint cad atá matematic faoi, cad atá chunas a bríonn sé saoil sa gnáisiil. Tá lán daoine nach go lisa go beidir cad a cílíonn matematic in áíir, tá sé abstract nó ag níl sé in áíir, tá sé practicúil go minic. An over ar bé tá sé an táhaach de daine óga sppraga, mar tá lán fuiineh acu, agus tá spéis acu ina lán rudí de friúla, agus I mo thuúm más féidir iad a sppragu over de friúla mar hampla a mata nó over ag an eile. Is maith an rud sinna dhéanamh. Nílach imime amháin freisin ar an slíán se. Is ar gáiltaí idir bliana a bhíonn san leithintí ólas ar bhata se díri, agus bíon cháithán déag acu ar bon le linn na scoil bliana. Burmos fad an ansím sa mata, sog sé tuiscins anháún ar an cinál rudítá tarlas an osscoil is cecha lehans tan cuas sa mata. Ní hiigmod gró neirseo bant leis mata, so bhí se an spéisiú teach agus fólam choirt. Dul me golóir nachrás hána agus tá golóir careers an a mata freisin. Áine lalaí nó TG4 a gahan na gaiileh. Scéal mór an le ríist. Tá fáilte curtha gefik an chomisisinéir tanga agus é conar na gailge rih chin an rialtais gan efik an chomisisinéir agus efik an ambuds mena chonasca mar a bhí molta. Déir conar na gailge nach bhfuil na leasaiche a fáiltiúne ar ach na tanga chu efigúla sa chláidir I réimsí áiriche. Sné argan, buim héin agus ruirí agus an bhuidan a fad. Tugaide agus go déisib slán.